pun nama batok. baru tahu. Kita ingatkan batok di tangga. Berdua batok tuh. Tok nama batok Itu namanya batok. Oke. Perumpamaan bagai melepaskan batok di tangga. Oke, Selamat mulai batok. Kita keingatkan duduk di tangga batok. Batok. Jangan Yalah. Tuh lesung. Lesung kayu. Lesung kayu. Padi, beras. Ya, padi beras, tahun ubi ya.